Yawˬ g'aˇ yawˬ na luˬ-anˇ jawˇ kaꞈ, a yehˬ a nyi yawˬ g'aˇ yawˬ na luˬ-anˇ Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw myaˇ laˬ hk'oˆ tawˇ chaw hpu maˇ. Iˉ naˆ hk'awꞈ meuꞈ aˉ naw meuꞈ aˉ yanˍ a diˇ maˬ-anˇ, miˬ yehˇ nehˆ htiꞈ naˆ hpaˇ biˇ dehꞈ hpaˇ biˇ jawˇ nehˆ laˬ baˬ daꞈ miˇ nehˆ, miˬ yehˇ guiˬ laˇ jaˇ cheuˬ maˬ. Hehꞈ hu leh duˇ ni teˇ kawˆ loˬ-ehˉ, miˬ yehˇ uiˍ jaˇ liꞈ dawˬ hkawˇ hawˉ nehˆ g'aꞈ yuˇ geuꞈ laˇ hkaˇ-eu. Iˉ naˆ teˇ kawˆ loˬ-ehˉ g'aꞈ yuˇ geuꞈ mawˬ-eu g'aˇ duˬ chehˇ do htaꞈ-eu jaˇ liꞈ aˉ deuˬ-a. Maꞈhtehˍ suhˍ moˍ yawˇ hui shiˍ yawˇ yaꞈ 24 hawˉ-eu 25 mehˍ. Maꞈhtehˍ suhˍ moˍ yawˇ hui shiˍ yawˇ zaˍ 24 hawˉ-eu 25 mehˍ. Nyi ngaˬ geuꞈ maˬ. Ngaˬ nehˆ mehˍ-eu dawˬ-anˇ yaˇ kaꞈ-awˬ naˆ haꞈ geuꞈ-eu tsawˇ haˍ yawˬ g'aˇ na luˬ, hk'aˬ lo hk'oˆ taˇ nyuˇ tcuh-oˬ nuˬ dawˇ daweh-eu tsawˇ haˍ-anˇ duˇ-eu mehˍ. Uˬ yehˇ yehˇ le-awˬ iˉ jeuˬ jeuˬ le-eu uˬ taꞈ, jaˬ leh leh ma chi htanˍ chi tu laˇ hk'awꞈ, hk'aˬ lo hk'oˆ taˇ co htaˍ-euˬ miˇ nehˆ, nyuˇ hk'oˆ nyuˇ maˍ choˬ iˉ-a. A yehˬ nyi do, iˉ naˆ teˇ kawˆ loˬ-ehˉ, g'aꞈ yuˇ geuꞈ mawˬ-eu gaˇ kawˆ uˬ tzaˇ hu loˬ-ehˉ htaꞈ htaꞈ-eu maˬ. Dehꞈ ziˉ hk'aˬ lo hk'oˆ taˇ co htaˍ maˍ loˬ. Dehꞈ ziˉ hk'aˬ lo hk'oˆ taˇ co htaˍ maˍ loˬ leh, gaˇ kawˆ uˬ tzaˇ htaꞈ-awˬ nehˆ teˇ kawˆ loˬ-ehˉ, shaˉ neˍ shaˉ shawˉ nehˆ g'aꞈ yuˇ geuꞈ laˇ hkaˇ-eu. A yehˬ nyi do, iˉ naˆ a duˇ teˇ kawˆ loˬ-ehˉ, g'aꞈ yuˇ geuꞈ gaˇ kawˆ hui-anˇ taˍ le-awˬ nehˆ a duˇ maˬ teˇ hkehˉ laˇ hk'ehˍ shaˉ neˍ haw hkaˇ-eu. Iˉ naˆ a duˇ miˬ yehˇ-anˇ jan, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-anˇ jan-eu Hkaˍliˇzaˍ leh hkuˇ-eu yawˬ g'aˇ yawˬ na luˬ, a duˇ maˬ Hkaˍliˇzaˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ-anˇ jan laˇ ngeh tiˉ jawˇ, a duˇ haˉ-eu dehꞈ ziˉ laˬ hk'oˆ maˬ ngeuˇ naˇ a duˇ haˉ-eu guiˬ lanˬ saˍ laˇ hpawˇ taˍ le-awˬ nehˆ, shaˍ-eu zanˬ-eu jeˬ maˬ ehˉ, a duˇ maˬ-anˇ lawˬ haw-eu jeˬ maˬ ehˉ, k'oˍ myaˇ jeˬ jaˇ-eu mehˍ. Hk'oˆ nehˆ a duˇ Hkaˍliˇzaˍ leh ehˉ ngeh tiˉ jawˇ, hu loˬ-ehˉ nyiˬ jeˬ shaˉ neˍ hpaˍ geh-eu jaˇ mehˍ. A jeˬ ngaˬ leh naˇ a duˇ Hkaˍliˇzaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-anˇ jan tsawˇ haˍ peuˬ laˇ-euˬ baˬ daꞈ nehˆ a duˇ maˬ mvuhˇ hpaˍ geh-eu jeˬ hawˉ-eu, a duˇ haˉ mvuhˇ luˬ-eu jeˬ gaˇ kawˆ hui, a duˇ maˬ shaˉ neˍ hpaˍ geh-eu mehˍ. A jeˬ miˇ nehˆ a duˇ maˬ shaˉ neˍ hpaˍ geh ngaˬ leh ehˉ naˇ, yawˬ naw yawˬ na luˬ, yawˬ jawˇ yawˬ na luˬ miˬ yehˇ-euˬ guiˬ lanˬ dawˬ hkawˇ mehˍ gaˇ a duˇ yaˇ kaꞈ-eu maˬ. Miˬ yehˇ-euˬ dawˬ hkawˇ mehˍ gaˇ a duˇ yaˇ kaꞈ-eu maˬ. Hk'oˆ-eu taꞈ miˬ yehˇ-euˬ dawˬ hkawˇ a duˇ maˬ gui-awˬ naˇ haꞈ-eu maˬ. Hu loˬ-ehˉ duˇ ni a duˇ maˬ miˬ yehˇ-euˬ dawˬ hkawˇ mehˍ nehˬ laˬ gaˇ yaˇ kaꞈ ngeh tiˉ jawˇ, myaˇ tiˉ paˆ a duˇ maˬ laˬ hk'aˬ yawˇ chehˇ laˇ mehˍ, g'aꞈ awˇ laˇ mehˍ. Miˬ yehˇ-euˬ guiˬ lanˬ dawˬ yaˇ kaꞈ-eu baˬ daꞈ nehˆ a duˇ guiˬ lanˬ saˍ laˇ hpawˇ g'aꞈ za laˇ, a duˇ maˬ-anˇ naˍ bawˇ gaˬ laˇ ngeh tiˉ jawˇ, nuˇ ma laˬ hk'oˆ laˬ hk'aˬ chehˇ laˇ. Ehˉ k'awꞈ gaˇ kawˆ tiˉ jaˇ-eu a jeˬ ngaˬ leh naˇ, a duˇ maˬ yaˇ kaꞈ-awˬ, a duˇ maˬ nuˇ ma laˬ hk'oˆ chehˇ htanˬ htanˬ laˇ-awˬ, nuˇ ma laˬ hk'oˆ laˬ hk'aˬ chehˇ laˇ-awˬ, nuˇ ma laˬ hk'oˆ chehˇ g'a laˇ-awˬ, g'aꞈ za laˇ-awˬ hk'oˆ gaˇ jiˇ-eu mehˍ. Gaˬ-awˬ nehˆ jiˇ-eu mehˍ. Yaˇ gaˬ-awˬ nehˆ jiˇ-eu tehꞈ mehˍ. Ehˉ k'awꞈ a duˇ maˬ yaˇ gaˬ-eu baˬ daꞈ nehˆ gaˬ-eu hk'oˆ loꞈ-ehˉ miˬ yehˇ-euˬ dawˬ hkawˇ ehˉ htaꞈ-eu loꞈ-ehˉ a duˇ maˬ myaˇ tiˉ paˆ maꞈ mvuhˇ chaw ni byeˇ-eu, maꞈ mvuhˇ chaw ni byeˇ-eu mehˍ. Miˬ yehˇ-euˬ guiˬ lanˬ dawˬ hkawˇ yaˇ gaˬ-eu miˇ nehˆ tiˉ deuˬ a naˇ laˬ hk'aˬ chehˇ chehˇ, Aˍmenˍ leh ehˉ ehˉ, Haˍleˍluˍyaˍ leh ehˉ ehˉ, laˬ hk'aˬ chehˇ duiˬ duiˬ mehˍ. Ehˉ k'awꞈ ni tiˉ pawˆ a naˇ a duˇ maˬ yaˇ gaˬ-eu loꞈ-ehˉ maꞈ mvuhˇ chaw ni byeˇ-eu k'awꞈ yaꞈ laˇ-eu mehˍ. A duˇ haˉ-euˬ dehꞈ ziˉ laˬ hk'oˆ yawˇ meuˬ-ehˉ dehꞈ ngeh jawˇ ngeh, laˬ hk'aˬ chehˇ taˇ ni jawˇ luˬ ngeh, jawˇ shaˉ doꞈ doꞈ-ehˉ jawˇ luˬ ngeh, miˬ yehˇ-euˬ dawˬ yaˇ kaꞈ ngeh tiˉ jawˇ, yawˇ awˉ laˬ-ehˉ mvuhˇ chaw nya miˇ-a. Yawˇ awˉ laˬ-ehˉ mvuhˇ chaw nya miˇ-a. Ehˉ k'awꞈ ni a duˇ haˉ-euˬ dehꞈ ziˉ laˬ hk'oˆ shaˍ-eu zanˬ-eu jeˬ jaˇ ngeh, naˇ-eu gawˇ-eu jeˬ jaˇ ngeh, noeˬ shaˍ noeˬ zanˬ-eu jeˬ jaˇ ngeh, a duˇ haˉ-euˬ dehꞈ ziˉ laˬ hk'oˆ yawˬ jeˬ yawˬ na luˬ pyaꞈ-ehˉ shaꞈ-ehˉ luˬ ngeh, miˬ yehˇ-euˬ dawˬ yaˇ gaˬ k'awꞈ mvuhˇ chaw leh ehˉ-eu hk'oˆ-a, yawˇ shaˍ-eu mehˍ leh mawˬ laˇ-eu mehˍ. Hk'e miˇ nehˆ hui-a a geu jeˬ-anˇ duˇ ngaˬ leh naˇ a duˇ maˬ-euˬ nuˇ jaw-anˇ lawˬ haw-eu jeˬ, a duˇ maˬ-euˬ nuˇ jaw-anˇ lawˬ haw-eu jeˬ pyeuf-eu mehˍ. A duˇ haˉ-euˬ dehꞈ ziˉ laˬ hk'oˆ g'aꞈ baˬ luˬ ngeh, a duˇ haˉ-euˬ dehꞈ ziˉ laˬ hk'oˆ shaˍ-eu zanˬ-eu jeˬ-anˇ, noeˬ shaˍ noeˬ zanˬ-eu jeˬ-anˇ, myaˇ biˇ doꞈ-eu jeˬ-anˇ a duˇ maˬ yaˇ htanˬ hpoˬ ngeh tiˉ jawˇ, miˬ yehˇ-euˬ jaˇ liꞈ laˬ hk'oˆ ehˉ htaꞈ-eu loꞈ-ehˉ, miˬ yehˇ-euˬ dawˬ yaˇ gaˬ-eu loꞈ-ehˉ a duˇ haˉ mvuhˇ chaw ngaˇ loˬ leh, a duˇ maˬ-euˬ nuˇ jaw-anˇ lawˬ haw-eu jeˬ pyeuf-eu mehˍ. Hk'e miˇ nehˆ a yaꞈ nyi doˬ iˉ naw k'oˍ myaˇ g'aꞈ miˬ yehˇ-euˬ dawˬ hkawˇ naˇ haꞈ-eu, yawˇ naˇ haꞈ mawˬ-eu mehˍ. K'oˍ myaˇ g'aꞈ naˇ haꞈ mawˬ-eu mehˍ. Ehˉ k'awꞈ ni gaˇ kawˆ tiˉ jeˬ jaˇ hk'oˆ-a, miˬ yehˇ-euˬ dawˬ yaˇ gaˬ ngeh, a duˇ maˬ miˬ yehˇ-euˬ dawˬ-eu mehˍ naw maˇ mvuhˇ chaw-a, maˇ dehꞈ chaw-a, yawˇ shaˍ mehˍ. Heuˆ loꞈ-ehˉ mawˇ laˇ ngeh htiꞈ jawˇ a jiˬ miˇ leh htuˇ loꞈ-ehˉ pyeꞈ loꞈ ngaˬ leh ehˉ naˇ tiꞈ-a. Miˬ yehˇ dawˬ mehˍ naw, maꞈ mvuhˇ chaw mawˬ miˇ nehˆ pyeꞈ loꞈ mehˍ. Nyiˇ jehˬ teˇ jehˬ, miˬ yehˇ dawˬ mehˍ naw mvuhˇ chaw hk'oˆ yawˇ shaˍ-eu miˇ nehˆ, maꞈ mvuhˇ chaw nya-eu miˇ nehˆ, miˬ yehˇ Jaˇ liꞈ laꞈ hk'oˆ ehˉ htaꞈ loꞈ-ehˉ mvuhˇ awˬ deˇ jawˇ deˇ leh ehˉ hk'oˆ mehˍ naw, a duiˬ maꞈ yaˇ gaˬ laˇ ngeh tiꞈ jawˇ maꞈ mvuhˇ chaw mawˬ-a, yawˇ shaˍ-eu miˇ nehˆ. Htuˇ miˇ nehˆ, iˉ naw, a duiˬ ha-euˬ dehˬ ziˇ hui hk'aˬ lo hk'oˆ taˆ co htaꞈ-eu nyuˇ hk'oˆ nyuˇ loꞈ-ehˉ duˇ miˇ-a laˬ. Duˇ naˇ a duiˬ maꞈ miˬ yehˇ dawˬ hk'awꞈ yaˇ gaˬ-eu loꞈ-ehˉ a duiˬ maꞈ mvuhˇ chaw chaw haˍ tuˬ-anˬ ehˉ keu mawˬ mehˍ. Htuˇ miˇ nehˆ iˉ naw, a duiˬ yawˬ g'aˇ yawˬ na loꞈ-anˬ teˇ kawˆ loꞈ-ehˉ g'aꞈ hoˉ lo yuˇ geuꞈ mawˬ miˇ-a. Iˉ naw a duiˬ maꞈ miˬ yehˇ dawˬ hk'awꞈ yaˇ gaˬ ngeh tiꞈ jawˇ gaˬ-awˬ neh jiˇ-eu jeˬ tehꞈ htaꞈ biˇ pyeꞈ. A myaˇ lo miˬ yehˇ dawˬ hk'awꞈ naˇ haˍ-eu chaw haˍ tehꞈ htaꞈ pyeꞈ. Ehˉ hk'awꞈ miˬ yehˇ dawˬ hk'awꞈ yaˇ gaˬ ngeh tiꞈ jawˇ, miˬ yehˇ dawˬ hk'awꞈ yaˇ gaˬ ngeh tiꞈ jawˇ, miˬ yehˇ dawˬ hk'awꞈ hk'a ehˉ htaꞈ loꞈ-ehˉ miˬ yehˇ dawˬ mehˍ naw a duiˬ maꞈ mvuhˇ chaw shaˉ chaw dehꞈ chaw hkaˇ-eu leh hoˉ loꞈ-ehˉ g'aꞈ biˇ neh mawˬ miˇ-a. A jiˬ miˇ nehˆ naˇ miˬ yehˇ dawˬ hk'awꞈ yaˇ gaˬ-awˬ neh mvuhˇ chaw ngeh tiꞈ jawˇ a duiˬ ha-euˬ dehˬ ziˇ laꞈ hk'oˆ guiˬ lawˬ keu le mehˍ. A duiˬ maꞈ miˬ yehˇ dawˬ hk'awꞈ naˇ haˍ-awˬ mvuhˇ chaw ngeh tiꞈ jawˇ a duiˬ ha-euˬ dehˬ ziˇ laꞈ hk'oˆ guiˬ lawˬ keu le-eu mehˍ. Awˬ shu gu tcuhˉ yaꞈ-eu Jaˇ liꞈ laꞈ hk'oˆ haw sheˍ, nuˬ dawˇ de-eu chaw haˍ tiꞈ g'aꞈ a yuˬ-ehˉ duˇ nga leh naˇ, a yawˬ miˬ yehˇ dawˬ naˇ haˍ-awˬ neh mvuhˇ chaw chaw haˍ deuˬ pyeꞈ mehˍ. A yawˬ-a, a yawˬ nyuˇ tcuh ngeh hk'aˬ lo hk'oˆ taˆ tcuh miˇ neh uˍ yehˇ yehˇ leh-awˬ, jaˬ leh leh ma baw leh-awˬ, a yawˬ nyuˇ-awˬ jaˬ leh hk'oˆ chi htanˍ chi tu le hk'awꞈ ni ziꞈ danˍ ni jaˇ luˬ-oˬ mehˍ. Chaw haˍ hui deuˬ-a, miˬ yehˇ dawˬ hk'awꞈ naˇ haˍ-awˬ neh mvuhˇ chaw chaw haˍ deuˬ pyeꞈ-eu mehˍ. A lawˬ, miˬ yehˇ dawˬ hk'awꞈ deuˬ naˇ haˍ-awˬ neh miˬ yehˇ dawˬ hk'awꞈ mehˍ naw mvuhˇ chaw deuˬ pyeꞈ-eu mehˍ. Chaw haˍ hui deuˬ-a, a yawˬ maꞈ miˬ yehˇ dawˬ hk'awꞈ naˇ haˍ-awˬ neh biˇ jiˇ maꞈ g'aˇ naˇ haˍ geuˬ-awˬ neh miˬ yehˇ mehˍ naw dehꞈ chaw mvuhˇ chaw chaw haˍ deuˬ pyeꞈ-eu mehˍ leh ehˉ htaꞈ-eu mehˍ. Miˬ yehˇ Jaˇ liꞈ laꞈ hk'oˆ Yaˍkoˆ suh mawˬ yawˇ hui tiꞈ yawˇ zaˬ 22 laꞈ hk'oˆ hui loꞈ-ehˉ ehˉ htaꞈ gaˇ mawˬ laˇ-euˬ mehˍ. A yawˬ-eu dawˬ naˍ bawˇ tehꞈ gaˬ-awˬ, yawˬ haˉ yawˬ ha jaˬ mawˬ mawˬ-eu chaw haˍ htaꞈ biˇ pyeꞈ. Naˇ haˍ geuˬ-eu chaw haˍ biˇ pyeꞈ-awˬ. Haw sheˍ, miˬ yehˇ-euˬ dawˬ naˇ haˍ geuˬ-awˬ, naˇ haˍ tehꞈ naˇ haˍ-eu jeˬ htaꞈ biˇ pyeꞈ. Ehˉ hk'awꞈ ni naˇ haˍ geuˬ-awˬ chaw hteh-awˬ leh ehˉ mawˬ mehˍ. Iˉ naw a duiˬ ha-euˬ dehˬ ziˇ laꞈ hk'oˆ hui a yuˬ-ehˉ pyeꞈ loꞈ nya yehˬ nyiˇ tuˬ, miˬ yehˇ-euˬ dawˬ yaˇ gaˬ ngeh tiꞈ jawˇ naˇ haˍ-eu tehꞈ, deˬ gaˬ htaꞈ naˍ bawˇ tehꞈ gaˬ-eu chaw haˍ laˬ. Maˬ ngeuˇ naˇ, naˍ bawˇ gaˬ-awˬ neh naˇ haˍ geuˬ-awˬ neh miˬ yehˇ-euˬ dawˬ mehˍ naw chaw hteh-eu chaw haˍ deuˬ pyeꞈ le laˬ. Iˉ naw a duiˬ maꞈ miˬ yehˇ-euˬ dawˬ naˇ haˍ-awˬ neh chaw hteh-eu leh ehˉ-eu gaˇ kawˆ hui-anˬ taˍ le-awˬ neh haw-a ngeh tiꞈ jawˇ guiˬ lawˬ shaˉ-eu hpaw tcuhˉ zaˬ-anˬ a duiˬ maꞈ shaˉ nawehˬ-awˬ neh shaˉ shawˉ haw laˇ hkaˇ-eu. A jiˬ miˇ neh naˇ a duiˬ maꞈ myaꞈ tiꞈ pa a duiˬ ha-euˬ dehˬ ziˇ laꞈ hk'oˆ shaˍ-eu zaˬ-anˬ jeˬ keu le-awˬ, nuˬ shaˍ hk'awꞈ lawˇ jeˬ g'awˬ myaˇ jeˬ keu le ngeh, miˬ yehˇ-anˬ beh guiˬ lawˬ shaˉ-eu mehˍ. Miˬ yehˇ-oˬ, ngaˬ-eu dehˬ ziˇ laꞈ hk'oˆ hui loꞈ-ehˉ htawnˍ hpaw luˬ-eu ma. Hui loꞈ-ehˉ chaw baˇ nehˬ laˬ sheˍ, bon saꞈ nehˬ laˬ sheˍ leh a duiˬ maꞈ miˬ yehˇ guiˬ lawˬ shaˉ-eu mehˍ. Shaˉ-a ngeh tiꞈ jawˇ shaˉ-eu hk'oˆ tiꞈ hk'ehꞈ law nuˇ-a, nuˇ ma laꞈ hk'oˆ nuˇ shaˉ yaˇ-awˬ neh miˬ yehˇ-anˬ beh a nehˬ-eu gaˇ duˇ mehˍ. Ehˉ hk'awꞈ shaˉ g'a ngeh tiꞈ jawˇ tiꞈ hk'ehˉ hk'ehꞈ jawˇ naˇ, hpaˇ nuˬ shaˍ laˇ mehˍ naˇ. Eˇ, maˇ maˇ ni miˬ yehˇ bon saꞈ mehˍ laˬ. Maˇ maˇ ni miˬ yehˇ ngaˬ-eu shaˉ dawˬ hui-anˬ naˇ haˍ mehˍ laˬ leh, hui loꞈ-ehˉ nuˬ shaˍ mehˍ. A duiˬ maꞈ yawˇ beh mvuhˇ-eu hk'oˆ-a chaꞈ mehˍ. Miˬ yehˇ-eu nuˬ shaˍ hk'awꞈ lawˇ jeˬ dawˬ tawˇ lo a yawˬ-anˬ dawˇ gaˬ leh ngeh tiꞈ jawˇ miˬ yehˇ guiˬ lawˬ shaˉ-awˬ dawˇ gaˬ mehˍ. Ehˉ hk'awꞈ dawˇ gaˬ ngeh tiꞈ jawˇ nuˇ ma laꞈ hk'oˆ hk'awꞈ lawˇ jeˬ hpaˇ jaˇ mehˍ. Hk'awꞈ lawˇ jeˬ hpaˇ jaˇ mehˍ. A jeˬ-anˬ duˇ ngaˬ, a jeˬ-anˬ ehˉ mawˬ nga leh naˇ, miˬ yehˇ-euˬ dawˬ-anˬ a jeˬ-anˬ duˇ nga leh naˇ, shaˉ-euˬ mehˍ. Ehˉ hk'awꞈ ni nuˇ ma laꞈ hk'oˆ hk'awꞈ lawˇ-a shiˍ, nuˬ shaˍ loꞈ-a shiˍ. Hui-a maˇ maˇ ni miˬ yehˇ nuˇ ma maˇ chaꞈ-eu jeˬ pyeꞈ-eu mehˍ. Hk'awꞈ lawˇ-eu jeˬ, hk'awꞈ lawˇ-eu jeˬ leh ehˉ ngeh tiꞈ jawˇ maˇ meuˇ-a. Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ hk'awꞈ ni a yawˬ ehˉ htaꞈ mehˍ, Maꞈhtehˍ suh bon yawˇ hui k'o, yawˇ yaꞈ 27 laꞈ hk'oˆ, hk'awꞈ lawˇ-eu miˇ neh yawˬ ha-euˬ ziˇ tiꞈ caˆ biˇ mawˇ dzehˬ laˇ nya-eu a suˉ g'a jawˇ hteˇ jeˇ. A suˉ g'a jawˇ-a, htiꞈ g'ai maˍ jawˇ-a, a lawˬ htiꞈ g'ai maˍ jawˇ-a. Htuˇ miˇ neh a duiˬ ha-euˬ dehˬ ziˇ hui, a lawˬ, a duiˬ maꞈ-eu dehˬ ziˇ hui, yawˬ jawˇ yawˬ na lo Yiˍ danˇ ni Miˬ Yeˍsuˆ tawˬ hkawˇ a duiˇ yaˇ kaꞈ awˬ lawn-e, Miˬ Yeˍsuˆ tawˬ hkawˇ mehˍ naw a duiˇ maˬ dehꞈ chaw mvuhˇ chaw hk'aˇ uiˍ, a duiˇ maˬ dehꞈ chaw mvuhˇ chaw hk'aˇ uiˍ, hk'aw lo mvuhˇ ngeh htiꞈ jawˇ a duiˇ maˬ uiˍ dehꞈ ziˉ laˬ hk'e, Miˬ Yeˍsuˆ guiˬ lanˬ keu le-oˬ mehˍ. Miˬ Yeˍsuˆ guiˬ lanˬ keu le-oˬ mehˍ. Miˬ Yeˍsuˆ cawˬ kaˇ neh e-oˬ, laꞈ hk'aˬ chehˇ ve jeˬ, nuˇ shaˉ oˍ ve jeˬ, a duiˇ chaw a zaꞈ neh maˍ noeˬ doˆ nyaˇ ve jeˬ, a duiˇ hk'oˆ taꞈ keu le nyaˇ-oˬ mehˍ leh, iˉ nawˉ nyi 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 leh geh aˉ yaꞈ meuˇ laˬ hk'e, a yaꞈ a nyiˉ deuˬ neh tiꞈ kawˆ lo-e g'aꞈ yuˇ geuꞈ mawˬ ve jeˬ piˇ-oˬ maˬ. Yawˇ g'a na loꞈ hk'oˆ taꞈ, Miˬ Yeˍsuˆ cawˬ kaˇ neh e-oˬ, laꞈ hk'aˬ chehˇ nuˇ shaˉ oˍ ve jeˬ, tiꞈ byanˇ hteˇ lo za loˬ.